Seuls comptent pour moi les êtres qui font preuve d'intempérance avec le ciel. Parce qu'il y a Dieu en fin de parcours comme une récompense, l'homme respire d'arrache-pied sans le savoir pour rallier la mort. Sur la trace du silence, je mets des respirations, mes meilleurs limiers. Vous êtes vissés à l'éternité et votre incroyance n'y fera rien. La pendule de notre respiration est toujours à l'heure de Dieu. La moindre puce en sait plus long sur le silence que le plus savant des hommes. Par la respiration, j'accède à un silence édenté qui mord sur l'éternité. De tous les éléments du monde, seul le silence déborde le cosmos. Ce qui est fascinant dans la nature, c'est que la vie et la mort ont la même voix. Le vent et la mer joignent leurs mains. Ils sont demandeurs de nuit. La pierre prospère dans l'infini. Elle n'a pas besoin de bouger. Le ciel est propriétaire du visage des ruisseaux. Je tue un miroir qui pousse l'audace jusqu'à me chuchoter des mensonges sur le silence. Sans des figures de silence, il ne saurait être d'obscurité, de jouissance. Je sens confusément que le silence d'une pierre est atteint de respiration. La faune des jours morts est derrière toutes les portes, prête à me déchirer le cœur. Je n'ai que ma voix pour entendre l'au-delà. Sur le devant du silence, des nymphes nues enlacées espèrent que la minute se termine plus tard que prévu. Un enfant demandera à Dieu de donner à deux ruisseaux du paradis les noms de caresse et d'immobilité. Je suis étonné que les êtres et les choses survivent au typhon de nos mots. J'aime le mot, car il est autoritaire avec le monde. Pour communiquer avec autrui, il faut lui ouvrir sa respiration. Les miradors les plus terribles qui surveillent l'homme, ce sont les mots, ses propres mots. À force de cuisiner les mots comme des suspects, ils finiront peut-être par nous révéler une version crédible de la vérité. Il faut pousser la brouette de la vie sans trop s'en faire, car tout compte fait n'en est que partiellement soi-même. L'homme peut écraser une pierre à sa guise,
prendre en main sa destinée. S'il n'y avait pas en toute chose mains impossibles, il n'y aurait pas de possible. Si les objets sont masqués par leur vérité, comment voulez-vous qu'on les connaisse? Tous les poèmes que je n'arrive pas à placer, faudrait que je les distribue aux pauvres un jour, enrubanés par 4. Un marchand de montre me dit: qu'ai-je obtenu des dunes ridicules que j'ai héritées? Pas même un arrière-goût d'algue, ni même une mince pâleur d'ocre, ni même encore le moindre souffle de vent, mais certainement une bourrasque d'argent dont je ne veux pas, je vous assure. Du pain froid que l'on mange, ma mère dit qu'on le libère. En fait de connaissances sur l'essence des choses puissamment fortifiées, j'en aurai pour mon silence. Je cherche ma route, sur la route, car ma route n'est pas ma route. À tout instant, je suis enchanté de faire mon inconnaissance. Dieu fait la nature, l'homme la rature. Chaque matin, en sortant de chez moi, je retrouve mon ami le ruisseau, prodigieux d'inexistence. Ma respiration me trempe avec une nymphe dont le silence est un cyclone. L'absolu a plus d'atomes crochus avec l'immobilité qu'avec la mobilité. Qui d'autre que Dieu peut-il nous défendre contre la vie? L'éternité s'introduit sans cesse dans le monde par des fissures, des silences. Dans la guerre, on verse le sang, et dans l'amour, sa respiration. Qu'est-ce qui est plus grave? Nos mains ne sont splendides qu'avec l'espace qu'elles ne caressent pas. Les mots ne meurent que lorsqu'ils sont employés par les hommes. Même dans ses actes les plus quotidiens, l'homme ne peut se passer d'impossible. Le silence a tout l'absolu pour lui lorsqu'il se rend. La vérité est légère et ploie sous le poids des mots. Ô nymphe qui fête la fête de l'impossible, allons casser de l'écho dans le ciel. Tandis que nous nous désolons de la mort d'un être humain, le silence s'amuse à s'aiguiser sur un silex d'éternité. Que puis-je bien posséder de moi, si déjà la majeure partie de mon âme n'est pas en moi? Nous sommes parfumés à l'eau d'éternité, mais nous n'avons pas l'odorat pour la sentir. Comment peut-on s'aimer sans effusion d'éternité?
Où est le temps où je cherchais des fleurs sauvages sur ton corps? Il pend au sein naissant d'une fillette toute la détresse du monde. Aimer les femmes n'empêche pas de polémiquer avec leur corps. Toutes les femmes sont vierges du visage et elles en abusent. La femme, quelle belle épidémie en notre cœur. Par un soir de ruelle chaude, une nymphe me donne sa chair de chanson. Son silence laissera des séquelles rouges dans ma respiration. L'homme ne meurt pas, mais il reste sur sa faim. Qui est Dieu? La mort est une galéjade de l'infini. Ma mort est déjà l'ami des moineaux. Le printemps, lui, a résolu le problème de la mort. Chaque soir, je dois sortir pour promener la bête furieuse de mon envie de mourir. Après la mort, on a tout le temps de paraphraser le silence. Ma mort est une affaire entre le silence et moi. À ma mort, je dirai tout, silencieusement. Mourir, c'est tout simplement laisser le monde sous le paillasson de l'infini. Une nymphe loqueteuse s'amuse avec ma mort à l'entrée d'une tente où une caravane attend. Si Dieu